Bia kä mal, bia kä mal kä Nuer Online TV kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä dɔ̱ŋ jɛn cäŋ nhiam kä ji̱ kä ni Nuer Online TV kɛn jɛ min jek, dee jiök ni wä ji̱n ku subscribe kiɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɔn di page kɛ Nuer Online TV. Dee nɛr tɛth kä lɔaacdɛ rɔ kɛn diaal kɔn tin la ruacni la ka jekä kä Nuer Online, mi luäk kä ji̱, go̱rɛ ni wä ji̱n bi jaa nyuak kɛ bä kɛ ni tin kɔ̱kiɛn. Ɛn mi bi kɔn ɛ car kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kiɛ mɛn banɛ nyuak, banɛ ruac kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn dee naath rɔ̱diɛn luäk kɛ jɛ rɛy wec kä Gambela kɛ tin kɔn tin ci rɔ̱diɛn la̱a̱t kɛ kɔr gua̱th in ci wä cu mɛn tɛmɛ. Kɔn diaal ŋäc kɔn ɛn ɣöö rik tëë pay tuɔɔk kɛ kɔr gua̱th in pay wä ɛn ɣöö kɛ rik ti tëëdi, kɛ rik ti di̱t. Gua̱th ɛmɛ tëëkɛ ti ŋuan ti kɛn kɔn kɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱ ɛn ɣöö dee naath dee kɛ rɔ̱diɛn luäk kɛ di. Kɛ nhiam mi ci duɔ̱ɔ̱r mi cɛ tuɔɔk rɛy wec kä Gambela kiɛ rɛy wecdan ti Nuäär tëë thi̱n. Mi tëëk riɛk mi ci tuɔɔk, gua̱th pay tuɔɔk kɛ jɛ bi nɛy ti ŋuan bi kɛn guic ɛn ɣöö dee kɛ riɛk mɔ dee kɛn kap cuɔ̱ŋ. Kɛ kɔn ni̱n mi cɛ tekɛ ni̱n rɛw, ni̱n diɔ̱k, ni̱n ŋuan, ɛ ci riɛk mɔ ci wä wä. Bi ri̱w nɛɛn ti ŋuan gua̱th mɔ bikɛ cu biɛt. Ɛn ɛmɛ kä ruaadɛ jakä Nuääri ko bi kɛn nɛy ti thil luɔt. Ɛn riɛk ɛ pay tuɔɔk pan kɛ jɛ gua̱th mɛn tɛmɛ ca jɛ pa̱r wec nɛy ti ŋuan. Ca ruacdɛ ca jɛ päl. Kä ci nɛy ti ŋuan lo̱ŋ ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn rɛy wec kä Makɔt. Kä ŋotdɛ thil ram mi ci mɛndan lɛ rɔɔdɛ ci ɛn luɔc naath. Ca duɔl ti ŋuan ca kɛ dol rɛy wec kä Gambela kɛ kui̱ ko̱r in ci tuɔɔk. Ca la dee wä bä ci kum mɛndan la kum Ethiopia la federal government cɛ wä rɛy wec kä Gambela ko bi kɛn mɛndan tuɔɔk kä Gambela bi kɛn wä ŋa̱c. Duŋdɛ wä thilɛ ram mi ci mɛndan tuɔɔk ci nyuak kɛ naath kɛɛl. Mɔ nyuuth ɛ gua̱a̱n wä nɛnɛ ni diaal in kɔn tin bath ji̱ kɛn ɛ Gambela thil ram mi la diɛɛr kɛ kuɛ. Mi ci naath cikɛ li̱w ba cu päl thil ram bi nyɔk ruac kɛ kui̱diɛn. Nɛmɛ ɛ mi tëëdi kiɛ duɔ̱ɔ̱m mi tëëdi kiɛ dee naath rɔ̱diɛn rialikä i̱di. Ko ca duɔ̱ɔ̱r ca jɛ dee mal a päl kɛ ruëëc kä ka̱n duɔ̱ɔ̱pdan ba jɛ woc kɛ jɛ puɔ̱ny naath ka̱n rialikä. Nɛy ti ŋuan lo̱ŋ cikɛ li̱w kɛ kɔr gua̱th ni bär kä Gambela kä la ŋotdɛ ca jɛ bi address kiɛ ca duɔ̱ɔ̱pdan ci riɛk cɛ tuɔɔk jɛ ca jɛ bi go̱r ni wä ba jɛ ŋa̱c. La cua päl kɛ ruëëc inɔnɔ. Ciɛ tɛm ca jɛ thuŋ pa̱r wi̱c kɛ kɔn in ti tɔt. Ci nɛy ti ŋuan lo̱ŋ cikɛ li̱w thi̱n. Ko̱r mi näŋ ni cok bärɔw wä nhiam kä Nuääri. Ko̱r mi di̱i̱t. Ɛn Makɔt puɔ̱nydɛ mi ca na cakɛ mak thi̱n cirkɛ wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn kɔn dee Nuäär dee kɛ mak thi̱n cirkɛ mi la na nakä Gambel, nakä na Kitiŋ, nakä na Pul Dɛŋ, nakä na Pul Kɔdä, ala Makɔt. Ce̱tkɛ ko̱r ɛ juakä mi ca Nuäär cakɛ näk thi̱n. Dee nyuth ɛ gua̱a̱n wä dee Nuääri dee kɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p in thuɔ̱k thuɔ̱k kɛ Nuääri. Ko̱r riɛk ɛmɛ kɛ Nuääri tekɛ rik tɔ̱nɔ. Riɛk Nuääri ɛ ɣöö kɛn cikɛ na go̱r bikɛ mat kamnikiɛn. Mi cikɛ mat thilɛ juɔ̱r mi dee Nuäär dee jɛ nyɔt, thilɛ juɔ̱r mi dee Nuäär dee jɛ jiök i̱ ji̱n ti̱i̱ nɛnɛ, dee Nuäär dee jɛ luɔth. But Nuäär mi ca jɛ luth kɛ jɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ɣöö kɛn kuarkiɛn bo̱thkiɛn thilɛ kɛ mi lat kɛn. Thilɛ ram mi diɛɛr. Ɛn ɛmɔ jakä kɔn nɛy ti la Nuääri ko bi kɔn thil luɔt, ɛn ɛm dee jiök ɛn ɣöö go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö di ɛn ta̱a̱dɛ kiɛ ta̱a̱dan dee ŋuan dee lat kɛ jɛ. Di ɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö dee yɛn ɛ ŋa̱c. Ko kɛ rik ti̱ti̱ go̱rɛ jɛ dee kä loc kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee loc kɛ kɛ ta̱a̱dan ɛn dee Nuääri dee kɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Nɛmɛ kɛl mi go̱o̱r ɛn ɣöö dee nyuak a yɛ kɛɛl kɛ kui̱ wecdan ni Gambela ɛn ɣöö ri kɔn ci kɔn kɛ bi luäŋ kɛ mi kɛp kɔn kɛ cuɔ̱ŋ mi wee tëë ci kɔn mɛt rɛydiɛn. Mi mɛt kɔn tɛmɛ dee ri kɔn dee kɛn thuk. Gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö dee yɛ nyɔk kɛ mi nyuak a yɛ kɛ riet kɔ̱kiɛn rɛy wec kä South Sudan, dee kɔn nɛmɛ dee kɔn nyuak kɛɛl. Tëë mi go̱o̱rä dee kɔn nyuak thi̱n. Ɛnɔ kɛ go̱o̱r kɔn ban tin kɔn la̱t kɛ rut in kɔn a ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛnɛ. A lar rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn kɔr gua̱a̱th ɛmɛ kɛ guic kɛ jɛn ɣöö bi kueny gui̱ni bɛ ti thi̱n kiɛ bi kueny kua̱r bɛ ti thi̱n rɛy wec kä South Sudan, tëëkɛ mi ca lat ji̱ UN, ji̱ UN kɛn cikɛ kueny gui̱ni ma lat kɛ rɛy wec kä South Sudan, ci kɛn bi nyuak kɛ naath kɛɛl, kiɛ ci kɛn bi cuɔ̱ŋ kɛ naath kɛɛl, kiɛ ci kɛn a bi luäk. Ɛn duɔ̱ɔ̱pdan ci kɛn naath bi luäk kɛ jɛ. Ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛn ni ca nɛy La min lan ni yɛ ca jɛ luth. Kɛn ni kɛn ɛn kueny gui̱ni kɛ ɣöö ji̱ South Sudan cikɛ cuc kɛ gua̱th mi bäär. Mi wee kɛn ɛ ci ni ri kɔn ti la kua̱r kiɛ bo̱o̱th ci kɛn kueny gui̱ni ci kɛn bi jaat ti wanɛ ɣöö lo̱ ba ri kɔn tuɔk rɛy wec kä South Sudan ba ka̱p cuɔ̱ŋ kɔn ci ni luäk kiɛ financial ci ni bi thop. Nɛmɔ ɛ mi ca lat ɛ kɛn ni ri kɔn ti la ji̱ UN tin kɔn ɛ thop kɛ luäk kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee South Sudan dee ra wec mi gɔaa. Ɛn ɛmɛn täämɛ nyuuthɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö dee naath dee kɛn mɛn la̱tkɛ ɛ ji̱ United Nations dee kɛn ɛ yi ŋa̱c kɛ ɣöö mi wä kɛn ɛ ci naar rɔ rialikä ɛ ci kɛn ɛ go̱r ni ɣöö dɔ̱ŋ bikɛ mɛn ca lat ɛ kɛn ɛ tɔ̱ ci kɛn ɛ go̱r bi kɛn la lät ɛ bi nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ bikɛ cuc rɛy wec kä South Sudan ɛ ce̱tkɛ mɛn ŋa̱ckɛ jɛ ni ɣöö dee South Sudan dee kueny gui̱n ɛ dee jɛ lat ɛ gua̱a̱. Ɛn kueny gui̱n mɛ ba lat jɛn kueny gui̱n mɛ ba lat täämɛ kɛ ruɔ̱n 2024 ɛ kɛ jɛn pay wee rɛw mɛ. Ɛ mɛn dee kɔn kulɛ ŋa̱c gua̱a̱th mɛ ni nɛnɛ ɛn ɣöö tëëkɛ bun ti ca ŋa̱k raar kiɛ ti ca jakä ɣöö ci kɛn bi te ɛn rɛy kueny gui̱n ɛn ɛmɔ. Kɛ kui̱ kä ɣöö kɛn ca lat ɣöö ci kɛn te gua̱a̱th ëëdan ëë tha̱a̱ny kɛ mal thi̱n kɛ ruɔ̱n 2008 mi nyuuth ɛ gua̱a̱n ɣöö dee naath dee kɛ rɔ rialikä tɛm ci ji̱ UN jɛ ku lar ɛn ɣöö kɛ ɣöö nɛy ti̱ti̱ ci kɛn go̱r ɛn ɣöö bi South Sudan bɛ tekɛ kueny gui̱n ɛn ba lat. Jɛn ɣöö ci nɛy financial ci nɛy bi thop kiɛ budget la thop kɛ kä ci nɛy bi te rɛy nɛ tin kɔn ti lat kɛ rɔ̱diɛn. Ɛn ni mi ca ŋuɔ̱t kɛnɛ dee ci naan dee South Sudan dee jɛ gaŋ kɛ kueny gui̱ni ɛn ni mi ca jɛ la thlet bi nɛy luäk bi nɛy kulɛ thop kɛ ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɛn ɣöö ɛn UN thop ɛ support mi di̱i̱t kɛ kui̱ South Sudan. Ɛn ɛmɛ kɛl mi go̱r ɛn ɣöö dee yɛ dee lar yɛ kɛ mi naan lɛ rɔɔdɛ kɛ ni tin kɔn ti te guäth ti go̱o̱l tin dɔ̱ŋ kɛn tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä South Sudan kɛn kɛn ŋa̱c. Ɛn ɛmɛ kɛl mi go̱r di yɛn ŋa̱c inɔnɔ. Mɛn dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ mɛn dee nyɔk nyuɛk kɛ yɛ kɛɛl. Kɛ ŋäc kɔn ɛn gua tëëkɛ lɛr ti ŋuan ti ŋuan ti go̱r kɔn ɛn ɣöö dee kɔn kɛ liŋ. Ala kumɛ South Sudan kä ruaadɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Kiir, I mean, Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny kɛn ci kɛn lo̱k ɛn ɣöö ba nɛy diaal dee kɔn dee ci lar ɛn ɣöö dee kɛn kueny gui̱nä dee kɛn wä thi̱n kiɛ dee kɛn wä rɛy ŋuɔ̱n tëë ca tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2008. A ci kɛn lar ɛn ɣöö ci nɛy lo̱k kɛn ci nɛy rɛ jak kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn malɛ wa tha̱a̱ny rɛy wec kä Nairobi. Ca nyuuth jɛ ɛn ɣöö ba yɛ nyɔk kɛ mi luɔ̱c kɛ yɛ jɔk rɛy kumɛ kä kiɛ rɛy mal mi ca tha̱a̱ny ni wal. Jɛn ɣöö go̱r kɛn jɛ lat ni kam naath kɛ bia ŋa̱c ɛn ɣöö South Sudan ɛ wä ni mi dee te kɛɛl. Ci ɣöö ba yɛ jiök ɛn ɣöö bi yɛn ni mɔ bia kua̱r. Kɛ ɣöö gua̱th idan ca ni diaal ca muc kɛ chances ni ɛn buɔ̱n kiɛ party bɛ rɔɔdɛ yi gua̱r piny kɛ yio̱kɛ kä tëëkɛ requirement ca lat buɔ̱n ɣöö mi ti kɛ party bi tin kɔn go̱r kɛ kumɛ South Sudan kɛ ɣöö bi part du bɛ kulɛ lɛt thi̱n. Ca lat kɛn ɣöö dee kɛn kɛ fulfill. Mi kɛn kɛn fulfill thilɛ mi dee lɛp ruɔ̱n 2008. Ɛn ɛmɛ mi go̱o̱r ɛn ɣöö dee nyuak yɛ kɛɛl kɛ ta̱a̱ dan ɛn liŋ kɔn ŋuani kɛ jɛ. Banɛ kɛ kä mi dɔ̱diɛn mi dɔ̱ŋ dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mɛn di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ala main concern gua̱a̱th ɛmɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö rɛy wec Nuɔri ɛ South Sudan kiɛ Ethiopia ŋäc kɔn ɛn ɣöö cuc kɔn ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ jɛpɛ kä. Jɛpɛ näkɛ Nuɔri ni ciaŋ, naŋɛ gaat, naŋɛ ɣɔ̱k, mɛkɛ na, näkɛ na. Ɛn ɛmɛ ɛŋu mi lɛ Nuɔri jɛ kɛ kui̱dɛ kɛ ɣöö la kɛ na näk ni ciaŋ kä naŋ kɛn gaat ti bi kɛn kɛ naŋ ni wecdiɛn. Ɛ lo̱c ci tëk Nuɔri ca mi thil luɔt especially kä Jɔŋley gua̱a̱th mi cuc na lo̱ŋ kɛ jɛpɛ. Kui̱cɛ bä kä Ethiopia kä Gambela cuc naath tin la Nuɔri kɛ Anyuak ɛnɔnɔ. Kɛn ti kɛn diaal kɛ dee bi Nuɔri kɛ lɛl di bi kɛn kɛ kap cuɔ̱ŋ nɛy ɛ dee rik diaal ti dee kɛ thil. Nɛmɛ ɛ thil mat kɛ kä Nuɔri kɛ Nuɔri mi thil kɛ mat thil duɔ̱ɔ̱p mɔ bi kɛ rik diaal bi kɛn kɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Nɛmɔ kɛl mi go̱o̱rä dee jakä nɛy diaal kɔn tin liɛŋ kɛ thok Nuɔri kiɛ liɛŋ kɛ thok naath ɛn ɣöö Nuɔri ɛ kɛ jäl kɛɛl kä Nuɔri ɛ kɛ thuk rikiɛn kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee Nuɔri dee kɛ wä nhial kɛ jɛ kä Nuɔri bä a diɛɛr kɛ Nuɔri kɛ. Ce̱tkɛ kua̱r ni diaal kɔn la bo̱o̱th luaak Kuɔth, ni diaal kɔn la bo̱o̱th kumɛ ɛn ram mi mɔ tekɛ luaŋ ni diaal kɔn la tin la intellectually kä kɛn diaal kɛn kɔn la Nuɔri dee kɛ yi̱k cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ɣöö dee kɛ Nuɔr dee kɛn ɛ gaŋ. Mɛrɛ diɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö bɛ te luac mi tɔt bɛ jɛ lar ni kɔn tekɛ rol nath, rol nath ŋäc kɔn ni ŋuan kɛn kɛ rol nath kɛn kɛn min dɔ̱ŋ ca ŋa̱c liŋ yɛn ɛ. Rol nath ɛ kɛl mi kam kɛ raar ɛ gaat Nuɛrɛ kɛ ɣöö dee Nuɛrɛ dee kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn tekɛn kɛ kuak, kɛn tekɛn kɛ mun, Kä kɛn bä tekɛ luaŋ kɛ ɣöö dee kɛ rɔ̱diɛn ruac kä rɔ̱diɛn. Kä kɛn bä tekɛ luaŋ kɛ ɣöö dee kɛ tekɛ capital city, lo dee kɛ rɔ̱diɛn bum, ala kɛn, kɛ ɣöö dee rik diaal kɔn tin cuɔ̱c kɛ Nuääri, tin ŋɔaŋ kɛ Nuääri, dee kɛ thuɔ̱k. Ce̱tkɛ ɣöö nɛn tämɛ, rɛy wi̱c Nuäär mi ruac kɔn tämɛ, li̱w naath ni ciaŋ. Nakä kɔn Murleni, nakä kɔn Anyuak, ala ni ti kɔn in thieekä kɔn, näkɛn kɔn. Kä nɔmɔ ca jɛ luäŋ mi kap kɛ cuɔ̱ŋ, ɛn i̱ diaal kɔn, ti la kua̱r tin ti wi̱i̱n ti go̱o̱l. Cɛ kua̱r kɔn ti kä South Sudan ti la Nuääri, ci kɛn Murle, ci kɛn luäŋ a kɛp cuɔ̱ŋ kɛnɛ Anyuak. Kua̱r kɔn ti kä Ethiopia bä, ci kɛn Murle kɛnɛ Anyuak, ci kɛn luäŋ a kɛp cuɔ̱ŋ. Ɛn duɔ̱ɔ̱p dan guic kɛ jɛ ɛn ɣöö dee ŋuan wä kɛ jɛ tämɛ, ɣöö dee Nuääri, dee kɛn tekɛ independent, kä duɔ̱ɔ̱p nhiam ɛn ca mɛk ɛn tämɛ, ɣöö dee rol naath dee ti thi̱n, mi nyuuth ni diaal ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ mundan, kä nɛmɛ ɛ mundan kiɛn ti thi̱n kɛ kuak kɔn. Dee Nuäär derɛ kulɛ wee wä nhiam ɛnɔnɔ. Nɛmɛ kɛl mi ca guic ɛn ɣöö dee ni diaal dee kɛ cuɔ̱ŋ kɛ kui̱ rol naath. Rol naath guayɛ, kɛ ɣöö jɛn lat ɛ dup tin kɔn dee raan dee rɔɔd luäŋ kɛ jɛ. Ɛ rɛy rol naath puɔ̱nydɛ kä ruaadɛ. Mi ca rol naath ca jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tëë thi̱n. Dee tekɛ nɛy ti dee Nuäär dee kɛ gaŋ, dee kɛ Nuäär tëkdiɛn dee kɛn gaŋ, kuakiɛn, ɛn ɛ gua̱a̱th. Thil gua̱a̱th mi dee Nuäär dee li̱w thi̱n. Kä ci Nuäär bä kä ruaadɛ, cɛ dee nyiey, kiɛ cɛ dee tekɛ tɛ̈r kä rɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö missiondiɛn, kiɛ mɛ lät kɛnɛ, dee yi̱k a kɛl, mi lun ɣöö, min nhiam ci kɛ la nhiamdiɛn, ɛ ɣöö ba Nuäär, ba jakä ja̱ tëk. Ɣöö Nuäär puɔ̱nydɛ bi yi̱k tekɛ city mi gua̱a̱, bi yi̱k tekɛ kuak thɔr biɛli, buildingni, bi rɛw ɛ thilɛ kɛnɛ buɔthdan jɛ kɛnɛ kɔn, bɛ cu thil. Ɛ nyɔk, rol naath puɔ̱nydɛ bä lɛr ko bi wec nɛn wi̱c Nuäär kɛɛliw bɛ tekɛ agriculture mi ro̱ŋ, bɛ tekɛ kuak, bɛ resource ni kɛ diaal kɔn, tin cam kɛn i̱ ti guul, bɛ ba kɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ tiŋkiɛn. Kɔn wecdan jɛn puɔ̱nydɛ ɛ mun mi ŋot ka̱n ni ŋa̱c ɛn ɣöö ŋut mi tuɔɔk rɛydɛ. Kä tëëkɛ kuak ti puɔ̱rkɛ ni kɛ, kä mi ca kula technology, mi ca nuɔ̱ŋ ɛ kɛn gaat Nuäär kɔn ti kä rol naath, dee kula nindi. Ɛn nɛmɛ ɛ ko̱r mi ca tok ɛn tämɛ, ko dee Nuääri dee kɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl, jɛn kulɛ tekɛ rol naath ni. Min ni ti ŋuan mi gua̱c kɛn kɛ rol naath. Daa wä dɔ̱ŋ mi kɛ ran kɔn ŋa̱c ɛn gɔaa ɛn wä rol naath ŋun dɔ̱dɔ̱. Rol naath nyuuth ni jɛ wä dee Nuääri dee kɛ cieŋ kɛɛl. Dee Nuääri dee kɛn ŋa̱c wä kɛn ti kɛn kɛ wec. Dee Nuääri dee kɛn ŋa̱c wä kɛn ti kɛn kɛ luaŋ. Kä luaŋdiɛn bee kɛ ŋu, bee kɛ matdiɛn. Bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ lo̱ tëëkɛ challenge ni ti thi̱n ɛlɔ̱ŋ, ce̱tkɛ tëëkɛ ni ti ŋuan ti tekɛ guɔ̱r, ti tekɛ ti ŋuan tekɛ kɛ, ti te kä Ethiopia, ti te kä South Sudan, ti ciɛ dee nhɔk ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ rɔ̱diɛn woc ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Duŋni ɣöö mission dan jɛnɛ. Ɣöö ba ŋa̱c ɛn ɣöö Nuääri ɛ kɛl, jɛn ɛn dan ɛ go̱rkɛ. Bi riɛk ɛmɛ mi tuɔɔk kä Nuääri mɛ kɛ gua̱a̱th mi bäär, bɛ thuɔ̱k, bɛ cu thil ko̱ri, te dee tuɔɔk ben kam Nuääri, kä bi nɛy ti kɔn ti yɔ̱ŋ kɛ Nuääri bä, bikɛ cu thil, kɛ ɣöö bi kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ci Nuääri cikɛ tekɛ mat, ɛn ɛmɛ kɛl, mi go̱o̱r ɛn ɣöö dee nɛy diaal kɔn tin liŋ kɛ ruacni, kä Nuer Online TV, ɛ dee kɛn ŋa̱c ɛnɔnɔ. Ɛ mɛn go̱o̱r kɔn gua̱a̱th ɛmɛ, jɛn ta̱a̱ cia liŋ ɣɔn ɛn ɣöö Nuääri go̱o̱r kɛn mat. Nuääri go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛn riɛk ɛmɛ mi la tuɔɔk ni runɛ, mi ca luäŋ kɛ ka̱p cuɔ̱ŋä, ɛ nɛy ti kɔn ɛ la bo̱o̱th Nuääri, ca luäŋ kɛ ka̱p cuɔ̱ŋä di̱i̱ni, ca luäŋ kɛ ka̱p cuɔ̱ŋä nɛy diaal te nhiam, ca guic ɛn ɣöö ba jɛ thuk. Ɛ ŋuɛ̈ni tin kɔn la ŋuɛ̈ni Nuääri, kɛ ɣöö mi wä kɛ lɔcdiɛn wä kɛn ɛ pat kɛɛl, bi run kɛp kɛɛl. Ɛ cäŋ ba generation ba jɛ dap, generation dɔ̱diɛn, ɛ mi dee ciaŋ Nuääri, dee jakä ja̱ gɔaa, mi dee riɛk dan tuɔɔk kä Nuääri, dee jakä ja̱ gɔaa, go̱n ɛn ɣöö dee nɛy lath lɛt. La journey dan kiɛ duɔ̱ɔ̱p dan jɛl kɔn kɛ jɛ canɛ jɛ tuk. Tuk dan kɛ jɛ ɛn tämɛ, ɛ jɛn wä dee nhiam nɔnɔ. Raan ci pi̱th ni jɛn wee piny, raan pi̱th wee kɛ wä nhiam. Kɛ kui̱c ɛmɔ, cäŋ bi generation ɛmɛ, mɛ te nhiam bɛ jɛ lo̱k ɛmɛ dan lat kɛ kui̱ rol nath, bi gat in kɔn, tin la kɔn, ti wee wä nhiam tini, bi nɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ te wanɔ, kɛ kɔr gua̱th in bi. Kä bi nɛ go̱r bä gaat kɔ, kɛnɛ gaat gan kɔ, kɛn diaal, bi kɛn mi ce̱tkɛ nɛmɛ, bi kɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r, kɛ ŋi̱i̱cä dak kɛ kɛ, ɛn ɣöö Nuäär cucɛ, Nuäär li̱wä, kä duɔ̱ɔ̱p dan ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ, ɛ mat, ɛn dan bi Nuäär bi mat kɛ jɛ, guäthnikiɛn da̱ŋ ŋuan, kɛ ɣöö Nuäär ca däk kä ŋuan. Nuäär ɛ kɛl kä ruaadɛ. Kä mɛn dɛk Nuäär kä ŋuan, ɛ kui̱ ko̱ri, kɛnɛ kui̱ riŋni tin kɔn in tuɔɔk rɛy rol Nuääri, kɛ kui̱c ɛmɔ kɛnɛ diaal ti, bikɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɣöö te nak kɛ ŋu, te nak kɛ kɛl, mɛ bä naath mat kä kɛl ɛmɔ, ɣöö ba ŋa̱c ɛn ɣöö do̱r Nuääri tëëkɛ mun. Ruac ɛmɛ dee wä kɛn diaal kɔn ti la lɛr a liŋ kä Nuer Online TV, ɛn ɣöö kɔn kɛ kɔn ni ti tekɛ rol, mi cɔal rol naath, dee moc ɛn ciöt ɛ guay ɛn. Mɛ derɛ luäŋ kä jɛ. Duŋni ɣöö mission dan, ci ɣöö ban do̱r kɔ̱kiɛn banɛ kɛ yɔ̱ŋ. Mission dan, ci ɣöö bi kɔn kuak kɔn la kuaŋ Nuääri banɛ kɛ yar. Mission dan ɣöö bi kɔn diaal banɛ kɛ kɛp ɛ gɔaa, kä banɛ kɛ rɔm, kɛ ɣöö run bi generation ɛn bɛ kuak tɔ̱tɔ̱ bɛ kulɛ jek. Kɛ mɔ kɔn yɛrikɛ generation in te nhiam cɛ kɛ bi jek. Kɛ kui̱c ɛmɔ go̱r kɔn ɛ gɔaa ɣöö dee kɔn i̱ diaal dee kɔn kɛ la lär ɛn ɣöö canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ro̱l nath, ɛ canɛ go̱r ɛn ɣöö bi nɛy diaal bi kɛn tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ kɛ kui̱ ro̱l nath. Kɛ kui̱c ɛmɔ nɛmɛ go̱r jɛn ɣöö dee nyuak yɛ kɛɛl yɛn i̱ ti kɔn ti la Nuääri tin liŋ kä Nuer Online TV. Bi kɔn ruany ti kɔ̱kiɛn, bakɛ lɛn, banɛ kɛ lɛn liŋ kɛ kɔr gua̱th ɛn bi, kɛ go̱r kɔn ɛ banɛ lɛr bi kɔn ka liŋ. Ɛnɔ. Ɛn nɛmɛ go̱r jɛn ɣöö dee jɛ nyuak kɛ nɛy diaal tin kɔn tin te kä Nuer Online TV. Mɛn jɔak ɛn Salva Kiir Mayardit, jɛn kuäär South Sudan ɛn di̱t ni jɛn. Ɛn kuäär South Sudan ɛn di̱t ni jɛn mɛn la Salva Kiir Mayardit. Ɛn jɛn, mi cɛ decision cɛ jɛ ka̱n. Decision ɛ da̱a̱n tekɛ jɛ. Ta̱a̱ da̱a̱n ɛn lät ɛn ŋuanɛ kɛ jɛ rɛy wi̱c kä South Sudan. Ciɛ ɣöö ciɛ kuäär, jɛn ɛ kuäär mi kɛp South Sudan. Duundɛ ɣöö jɛn cɛ ba̱y ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ Nuääri kiɛ kɛ kui̱ juɔ̱ɔ̱r in kɔ̱kiɛn. Ɛn wec South Sudan, ɛn ku naalɛ te thi̱n ɛn täämɛ, mi matdɛ ni jɛ, dee ti gɔw dee kɛ tuɔɔk. Duundɛ ɣöö ci nɛy ti kɔn tin la siasin, ki nɛy ti kɔn tin go̱rkɛ yio̱w, go̱rkɛ kuän, ci kɛn Salva Kiir Mayardit, ci kɛn ɛ yar. Ɛ jɛn ɛ ku kɔn ɛ nɛn kɛ gua̱a̱th ëëdan ɣöö nyieny naar ɛ wec kä South Sudan kɛ ruɔ̱n 2013. Mi nak kɛ Nuäär ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti cuɔp kɛ, dee cɔl ɣöö 14,000. Duundɛ ɣöö pek nɛn diaal ca lat ɣöö dɔ̱ŋ dee ka nɛy ti cuɔp kɛ 600,000. Ɛnɔ. Ɛn nɔmɔ, mi ci nɛy ti ci rɔ cikɛ li̱w rɛy wec kä South Sudan. Ɛ ram mi da̱a̱n dee blame ɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny. Cu mɛn ɛ tɛm ruac naan tɛm mi lat kɛ jɛn ɣöö tëë mal ti rɛy wec kä South Sudan. Ka̱n thar kä mëëdan in na̱k kɛ na, ka̱n ɛ min kɔn lat kä parliament, ba root cause ba jɛ address, kiɛ duɔ̱ɔ̱p di li̱w na kɛ jɛ ŋotdɛ. Wänɛ na kä election, wänɛ na kä kui̱ny gui̱ni, thilɛ mi ca ŋa̱c thi̱n. Ɛn nɔmɔ ɛ mi tëëdi. Nɛmɛ ɛ siasa. Riw nɛn diaal kui̱c kɔnɛ. Cieŋni mɛ lat kɔnɛ ni wä ɛ tɛr kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. Nɛmɛ tëë kä siasa. Kuanɛ kɛp. Nɛy ti ŋuan kä Nuääri, cikɛ ro̱o̱diɛn bar, ci kɛn ɛ nɛy tin kɔn cuŋ kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit, mi näk ni nɛɛkiɛn, kä ŋot ɛ cuŋ kɛn kɛ jɛ kɛɛl. Ci riw tha̱a̱ŋ nath cuŋ kɛn kɛɛl kɛ Doctor Riek Machar Teny. Tha̱a̱ŋ nath cuŋ kɛn kɛɛl kɛ kua̱r in kɔ̱kiɛn, tin kɔn la siasin. A lo̱c ci duɔ̱ɔ̱p ëëdan ɛ nak kɛ na, mëë nak kɛ Nuääri, cɛ jiɛɛn. A lo̱c cɛ wä kä ŋu, cɛ wä kä politik nɔmɔ. A lo̱c cɛ jiɛɛn in gua̱th mɛ tëë kä Nuääri kä ro̱o̱diɛn. Mi ce̱tkɛ nɛmɛ, bɛ jɛ math, go̱o̱rɛ ruac mi gɔaa, go̱o̱rɛ ta̱a̱ ciɛŋkä mi gɔaa, kä ni kɔn la Nuääri. Kɛ kui̱c ɛmɔ, nhɔakä jɛ lo̱ŋ ni ɣöö dee ni diaal kɔn ti la Nuääri, a dee kɛ ruac ɛmɛ dee kɛn a liŋ, kɛ ɣöö dee kɔn cuɔ̱ŋ kɛɛl, a dee kɔn ta̱a̱ da̱a̱n lɛn ŋuani kɛ ro̱diɛn kɛ jɛ, a dee kɔn a ŋa̱c, nɛmɛ mi go̱o̱rɛ ni ɣöö dee kɔn diaal dee kɔn a ŋa̱c, kɛ kui̱c ɛmɔ, ci lɔcdä tɛth, kɛ ɣöö canɛ tam ci kɔn a ka̱n kɛɛl. Salva Kiir Mayardit, kuäär a thok duno, lia̱a̱ ci Nuäär li̱w kɛ jɛ, dee jɛ kɔn lat, li̱w naadi, kɛ jɛn tëë kɛ dee mi cɛ trend kɛ gua̱a̱th ëëdan mi näk Nuääri. Ɛn tämɛ, kɛnɛ jɛ min address, guic kɛn jɛ ɣöö dɔ̱ŋ, ɣöö ci kua̱c cɛ ben, a ci rɛ mi ŋa̱c kɔn ɛn ɣöö tëë lia̱a̱ in a li̱w kɛ jɛ mëëdan dee jɛ kɔn ŋa̱c ɣöö li̱w naadi, duno tämɛ thilɛ wee. Kɛ kui̱c ɛmɔ, solution kä Nuääri, go̱r kɔn ro̱l nath. Ɛn ni agenda nɔ dee kɔn liŋ nɔnɔ, ɛn ni bia tekɛ mal, ban leni jek, kä mi dɔ̱diɛn, go̱r jɛ guan ɣöö bia jɛ nyuak kiɛ bia jɛ share kɛ ni kɔ̱kiɛn, ɛnɔnɔ. Ɛn ni bye bye, banɛ jek kä mi dɔ̱diɛn, kɛ kui̱ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy wa, ɛn ni bye bye.